La bonne humeur de Lougri. Un album de Gilles Bizoern et Ronan Badel. Un matin, Lougri se réveille de bonne humeur. Vraiment de très bonne humeur. Les oreilles dressées et le museau en alerte. Oh, quelle belle journée! J'ai faim. J'ai terriblement faim. Lougri s'élance sur les chemins et part à la recherche de nourriture. Il gambade, renifle par ici, renifle par là. Au sommet d'une montagne, il voit un bélier. « Oh là, c'est moi le loup! Je suis le plus beau, le plus costaud! Gros bélier, je vais te manger, je vais t'avaler pour mon petit déjeuner! Ha ha ha! Lougri, je veux bien être avalé, mais tu n'y arriveras jamais. Franchement, tu as vu ma taille? J'ai une idée. Descends au bas de la montagne. Moi, je dévale la pente, puis je me mets en boule, je roule, et d'un coup, je saute dans ta gueule grande ouverte. Tout content, Lougri descend la montagne, s'assoit bien calé sur son arrière-train, ouvre grand la gueule et attend. Alors, le bélier dévale la pente, vite, vite. Il saute, frappe avec ses cornes le front de Lougri qui tombe, évanoui. 3 heures plus tard, Lougri revient à lui. Il se redresse péniblement et tâte une bosse sur son front. Oh, ce matin, je me suis réveillée de bonne humeur et me voici avec le front bosselé et le ventre toujours affamé. Lougri court, cherche ici, cherche là. À midi, près d'une ferme, il aperçoit une truie et ses porcelets. Croc en avant, il bondit. « Oh là, c'est moi le loup! Je suis le plus beau, le plus costaud! Grosse truie, tes petits cochons, je vais en faire du saucisson. » Ha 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 ha! Lougri, je veux bien que tu fasses du saucisson avec mes 3 petits cochons, mais ils sont tous sales, regarde-les. Allons à la rivière, nous les laverons. Ensuite, tu les mangeras. Au bord de la rivière, la truie dit à Lougri. « Moi, je reste sur la berge et lave mes petits. Toi, tu entres dans l'eau pour les rincer et les manger. Entre dans l'eau, arrête de claquer des dents, vas-y, il ne fait pas si froid. Recule, Lougri, allez, encore, allez, recule, encore plus loin, encore. Lougri n'a presque plus pied et le courant est fort. Soudain, il perd l'équilibre et tombe dans l'eau glacée. Il est emporté par la rivière jusqu'à la roue d'un moulin. Dans la roue, il se coince la queue. Aïe, ouille. Lougri est tiré, secoué, il donne des coups de patte, des coups de dents, il se débat longtemps. Enfin, il réussit à se dégager. À bout de souffle, il regagne la berge. Oh, ce matin, je me suis réveillée de bonne humeur. Et me voici avec le front bosselé, le ventre toujours affamé, le poil trempé sacrément enrhumé. Lougri rôde, passe par ici, passe par là. En fin d'après-midi, dans une vaste prairie, il découvre un troupeau de moutons. Il se lèche les babines. Il choisit l'animal le plus dodu et rampe jusqu'à lui. « Oh là, c'est moi le loup! Je suis le plus beau, le plus costaud! Petit mouton, ta vie est finie.
Crois-moi, je vais t'attraper. Lougri, je veux bien que tu m'attrapes, mais avant de me manger, laisse-moi chanter avec mes frères ma tristesse de quitter la terre. Et toi qui vas me dévorer, chante, chante donc ta joie d'avoir trouvé un bon repas. Les moutons se mettent à bêler en chœur, à bêler de plus en plus fort. Bé, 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 bé. Quant à Lougri, il pousse des hurlements de joie d'avoir enfin trouvé à manger. Ouh! Aouh! Ce vacarme alerte le chien qui garde le troupeau. Il se précipite au milieu des moutons. Il saute sur Lougri et lui mord une patte et croque un bout de sa queue. Aïe! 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 Lougri prend la fuite et disparaît dans la forêt. Oh! Ce matin, je me suis réveillée de bonne humeur. Et me voici avec le front bosselé, le ventre toujours affamé, le poil trempé, sacrément enrhumé, une patte blessée et la queue à moitié coupée. Clopin, clopin, Lougri se traîne ici, se traîne là. Le soir, il voit un cheval dans un pré. Sans bruit, il franchit la barrière. Oh là, c'est moi le loup. Je suis comme je suis. La question n'est pas là. Vieux cheval, ton chemin se finira dans mon estomac. Lougri, je veux bien finir dans ton estomac, mais avant de mourir, j'ai une dernière volonté. Mon père avait gravé son testament sous l'un de mes sabots. Je n'ai jamais pu le lire. S'il te plaît, dis-moi ce qui est écrit. Ensuite, tu feras de moi ce que tu voudras. Le cheval lève une patte arrière. Lougri se penche au-dessus du sabot. Vieux cheval, je ne vois pas le testament. Lougri, approche-toi un peu, approche-toi, tu verras mieux. Alors Lougri s'approche et vlan! Le cheval lui décoche une ruade. Un grand coup de sabot fracasse la mâchoire de Lougri et brise toutes ses dents. Lougri est projeté, la tête la première par-dessus la barrière. Et bam! Il retombe par terre, assommé. Il fait nuit quand Lougri, étourdi, ouvre péniblement un œil. Oh! Feu marin, feu me fuit, ayez de bonne humeur, et me voici avec le rond gonflé, le vent our affalé, le voile rambé, sacrément enhumé, une batte blessée, la à moyen oubé, la mâchoire fracassée et les dents briefées. On a beau se réveiller de bonne humeur, il y a vraiment des jours où il vaut mieux rester couché.